Hai Kicomania, Nektar Super Jumbo. Ini adalah produk yang bernutrisi vitamin suplemen serta proteinnya lengkap loh. Ini terlaris di marketplace. Tanpa pemanis buatan, cocok untuk burung, kolibri, leci, sogon, cuca ijo, juga jeng. Nah, manfaat utamanya itu sebagai asupan suplemen dan nutrisi untuk kebutuhan gizi burungnya ya. Lengkap dengan protein, bikin burung tambah sehat, tambah rajin bunyi, cepat gacor, juga bisa menyembuhkan burung kurus karena sakit. Isinya ada 400 ml, expirednya masih lama, nggak perlu ditaruh di lemari es kecuali ada penambahan kayak telur atau SKS. Segera dapatkan produknya hanya di Atlantik Indonesia.